tap hvað er svona þitt mat á þessu? Já, ég gerði vímilla til að reyna vinna leikinn en það tókst ekki og við sköpum okkur færi fyrir áleika sérstaklega og svona einbyttingur og lesi og smó, manta smó grindin í teg hjá okkur varnalega með þessum tveimur atriði sem verður þá falli Gerðu með þess að annað, þið tókuðu ykkur að 10-11 hotspinnur í leiknum hvað kannski að koma lítið út úr þeim? Við skorum að það reyndar úr einni Já, einni Það ekki hátt hlutall, kannski? Ég hugsa að sé ágætlega hátt hlutall þegar þú færir yfir hotspinnur á heilu tíambil og þú skoraðir úr einna hverju tíu Ég held að sé ágætt hlutall en hérna, kannski það komu nokkra sem voru ekki nógu góða ekki nógu mikil gæði spinnuna Það náttúrulega alltaf, hotspinnur alltaf, það erfitt að skora þér, sko, það þarf að vera mjög góða spinnur og hérna, og svona ákveðin heppni líka. Svona pressan að undir lokin, svona miðjarsetna álíkin, þá eru þarna svona, já, pressa meira. Man fannst svona kannski ekkit vera mikið í kortunum, þangað til, svona með opin færi. Nei, við sköpum ekkit mikið opin færi með setna álík, sko. Við sköpum nokkur döðafæri fyrir álík sem að gá okkur, ef við máttu geta skora þér. Geta gert betur en hérna við náðum ekki að opna þess mikið setna því það náttúrulega að fara að liggja aftar og það var þetta oft svona meira klafs og svona hvað maður að segja það við náðum allan aldrei að komast almennlega bak við að opna þar almennlega en það voru samt við vorum mjög líklegir í mörgu tilfellum hérna sko það voru ekkert að víst, það er þótt að hafa virkilega fyrir því að verðast að móta úr annars sem þetta kannski aðtegli þunnskipaði varmanabökkur já það reyndar meðvitað það Við erum með leikmenn í láni haugnumleik sem að hérna ungar stelpur sem að við lítum á bara að þurfa að spila fyrst deild Við getum kallaðið tilbaka við lendum í einhverjum vandræðum og við lítum, þú fært náttúrulega, getur náttúrulega bara skipt fremur inn á Reyndar eru við með smá meðsli og varumarkum mann okkar reyndar líka meittir þannig að kannski ennþá færi út af því við ættum að vera með sex á bekknum yfir Þannig að þetta erum alveg meðvitað og við getum kallað tilbaka ef við lendum í vandræðum. Þannig að það svolítið ekkert óeðlegt í það. Við lítum bara að stelpurnar þurfi frekar að fá mínútur í fyrstu deild heldur en að fá enga mínútur kannski okkur eða örfáar. Káa lendi í vandræðum með einmitt að vera ekki með varamarkmóðið á bekknum. Þú voru ekki verið hrættur það líka? Jú, þetta líður manni kannski ekkert vel með það. En Rakel segist að vera frábær markmaður, þannig að ég treysti henni bara. Já, hún hefði staðið þessi. Já, ég trú ekki þau. Já, það er svo leys. Framhaldið, þetta er svo sem ekki heimin og jörð að farast. Nei, það er alltaf ekki heimin og jörð, en við duttum út úr móti og það er ógeðslega fyrir allir. Og hérna, við ætlum okkur að vinna þetta mót. En hérna, þetta er búið, þannig að það er bara Íslandsmóti eftir og við þurfum bara að vera klárar á þriðjudaginn. Við þurfum að vera klár til að vinna þar á þriðjudaginn. Sjást eitthvað hérna sem þú getur bætt við til að gera það? Já, já, það fullt af hluti sem getum bætt í og fullt af hluti sem getum nýtt okkur úr svo leikhaldi og ef við gerum það þá vinnum við þurr þetta. Takk fyrir það. Takk.